Halo Isna. Halo Rasi. Oke, Fen. Halo Febri. Siap. Nggih, Om Swastiastu. Rahajeng sore semeton FB titiang sareng sami. Suksema krana sampun prasida miarsayang titiang malih jebos ngwacen cerpen Bali Online ring live FB puniki. Suksema aturang titiang majeng ring Bapak Putu Supartika pinaka founder media Suara Saking Bali sane sampun prasida ngicenin titiang galah antuk ngwacen cerpen online ring rahinane mangkin. Ampura nggih semeton krana driki wenten kalaksanayang trisandia, dadosne suaran titiang lan suaran mik ring desa, apa napi wastane, maceradukan kenten. Aksamayang nggih semeton. Sadurungnyane, uningayang wastan titiang Kadek Rahari Megaranti, titiang mahasiswi saking Sah Negeri Empu Kuturan Singaraja. Drika titiang ngambil jurusan Dharma Acarya, program studi Sastra Agama lan Pendidikan Bahasa Bali. Sane mangkin titiang wau semester kalih. Murdan satua cutet utawi cerpen sane pacang titiang aturang malih jebos, inggih punika Di Batan Punyan Waru ane Nedeng Mabunga. Kekawian I Komang Alit Juliarta. Nggih, krana sampun galah, titiang kawitin ngwacen cerpen Bali Online puniki nggih. Antuk semeton durus piarsayang ngantos puput. Di Batan Punyan Waru ane Nedeng Mabunga. Olih I Komang Alit Juliarta. Luh suba nawang, apa ane makada beli demen kapining ragan luhe. Tusing perlu luh kanti matakon ka mamai. Apa buin sumandang saya teken kasumekenan keneh beline ané mamesik tuah baang iluh. Apa buin lakar tagih anggo muktiang? Beli sayaga nyanggra yapituwi ento jiwa prana jagi kasukserahang. Pang kuda kadén tiang mautsaha nyekenang, sakéwala Luh Ratna tusing guan ngemang jawaban. Uli kenalan nganti jani, Luh Ratna nyaru-nyaru. Kéto masih suba ajak tiang mulih makenalan sareng reraman tiangé. Nanging, Luh Ratna enu mendep. Tekek ngembel atiné ané suba kadong sakit. Matatu dalem pesan. Titiang nawang kénkén sujatiné sakit kenehné Luh Ratna. Wiréh tiang masih pepes kalahina tekén mantan-mantan tiangé pidan. Nanging, sakitné tusing sesakit atiné Luh Ratna. Mantanipuné mamitra tur ngalahin ipun ngantén. Ané makada mimbuh sakité tusing ja ada lén, tuah kabajanganipuné ané banget kapingitang suba kasukserahang. Wiréh ipun pracaya tekén mantanipuné pidan. Ajakina ka kamar kos, ipun nyak. Luluh atiné miragiang alus kadi piket neket nyangket munyin mantané ento. Ajaka dua kalulut semara, ngantos malaksana kadi anak makurenan. Nanging tiang tusing peduli. Nganti ping keti ipun nuturang unduk kakiranganipuné punika, tiang tusing banget ngrunguang. Sawiréh tresnan tiangé bes kaliwat kapining Luh Ratna. Suba kadung dalem, leb. Luh, eda luh sesaya. Beli misadia lakar nrima Luh apa adané. Tusing, Beli. Tiang sing pantes buat Beli. Tiang sampun leteh. Eda buin Beli nenin tiang. Alih suba anak Luh lén. Sada pegat-pegat sambilanga ngeling Luh Ratna ngorahin tiang ngalih anak Luh lénan. Apang Luh nawang, makejang anaké ngelah masa lalu. Ada masa lalu ané luung, ada masih ané jelék. Adané masa lalu, kénkénang ban ngolah tileh dadi masa lalu. Eda Luh sebet. Kutang tur engsapang masa lalu Luh ento. Jani, mai ajak Beli majalan nyumunin ngulat-ulatan tresnané. Tuah iraga jak dua, Beli jak I Luh. Lantang pasaut tiangé, nyantenang ukudan misadia nrima Luh Ratna, yadiastun kénkén jelék masa lalu kalih kahananipuné. Luh Ratna tileh ngeling. Jani sigsigan. Tusing ada buin tolih tiang bianglala di batun paningalané tatkala pertama tiang makenalan sareng ipun. Kéto masih sunarané sayan surup. Tuah ada kadukitan. Melet pesan tiang lakar ngapus turin nganti kadukitan punika ban rasang rasa liang bagia. Sanja kala punika, Luh Ratna nadak ngajak tiang menék bukit ané sada joh uli dununganipuné. Demen keneh tiangé. Mirib, Luh Ratna lakar ngalih galah tur tlongos ané melah, ipun lakar ngorahang kasujatian kenehné tekén tiang. Tiang nugtug. Majalan ngamenékang, kenjelé tusing krasayang. Ring sapanjang jalan, Luh Ratna tusing ngulungang munyi nang abuku. Iteh ipun majalan. Maan mreded akejep, mirip kenjel. Malih bosné buin nglantur majalan. Nganti neked di muncuk bukité, gumanti kanti suargan, becik pisan pakantenané, sayuwakti ngulangunin. Luh Ratna negak, tiang milu di sampingné. Peluhné nyrekcek uli gidat nganti ka baongné ané putih mulus. Bokné mapusungan. Makita tiang ngusap, nanging buung. Yén tolih ipun nyansan seksi tatkala pesu peluh cara janiné. Dini, Bli. Luh Ratna ngawitin mamunyi. Dini kénkén, Luh? Tiang matakon. Dini tiang ajak tunangan tiangé ané pidan, majanji lakar sahidup samati, madandan tangan nuluh mamargi kauripan. Nanging, tondén suud ngomong, tinggalin tiang yéh paningalané ipuné makembengan, masip cara jalan-jalan ring Bali tatkala masan ujan. Telah yéhé makembengan, ulian jaladi bolong. Usak, nyag. Ngudiang Luh ngajak Beli mai? Luh Ratna ngusap yéh paningalané. Sekenang pesan tiang nolih. Ipun mautsaha ningalin muan tiangé, ipun makenyem. Sujatiné, tiang ngrasayang kénkén keneh Beliné kapining tiang. Tiang masih tusing nyak buin idup di masa lalu. Ngingetang ané suba liwat. Kenangan pait ané sapatutné kaengsapang. Tiang mendep. Luh Ratna tusing nglanturang omongné. Peliatné joh nerawang sawang, mirip inget tekén apa ané ada di bukité ené. Enu ké Beli misadia nerima ukudan tiangé buka kéné? Enu, Luh, uling simalu iraga ketemu nganti jani, rasané ento tusing mauah, tileh kadi jati mula. Suksema, Beli. Dumadak saja buka ané raosang Beli mara disubané nawang kasujatian tiangé. Sledeten tiang muané nyiriang seken pisan apa ané omonganga busan. Kasujatian apa ento? Kadi rasa ada ané engkebanga sareng ipun. Mai, Beli, tuktug tiang. Tiang nuut dogénan. Tusing tawang lakar kija ajaka tekén Luh Ratna. Luh Ratna marérén di batan punyan waruné ané nedeng mabunga. Apa ké punyan waru nawang tiang sedek kasmaran? Bungané ulung nepén bok Luh Ratna ané selem nyalang ento. Dini, Beli. Ada apa di tongosé ené, Luh? Beli dot nawang, apa sujatiné ané dot orahang Iluh? Busan Luh ngajak Beli negak di beduuran. Jani nadak Luh marérén di batan punyan waruné. Nak kénkén sebenehné, Luh? Luh Ratna ngeling. Geluta ragan tiangé. Masa pesan yéh paningalané deres pesan ngai belus bajun tiangé. Ada apa, Luh? Tegarang sambatang. Tiang nundén. Dini, Beli. Dini kénkén? Tiang maan ngulungang manik, Dini tanem tiang buah basang tiangé, Beli." Tengkejut tiang ningehang munyiné Luh Ratna. Isi tiang awakné Luh Ratna baan keduan tangan tiangé. Tekek pesan. Tektekang tiang muané, ipun nulak. Lingné sing marérén. Atepung miber tusing kakeneh baan tiang Luh Ratna bani nyemak gaé buka kéto. Dadi ati ngulungang manik tur nanem di tongosé ané tusing pantes. Tusing maupakara, maupakara. Tiang nyesel, Beli. Nyesel suba ngulungang buah basang padidi. Laut tanem tiang dini. Tiang lek, Beli. Tiang tusing nawang, tiang beling disubané tiang suud ngajak Madé Sudirga. Mantan tiangé ento. Lek keneh tiangé beling, sakéwala bapané suba ngantén ngajak anak luh lénan. Tiang mendep. Tuah dingehang tiang dogénan. Grumutan basangé pedih ningeh satuan ipuné. Sing madaya ipun bani nyemak gaé buka kéto. Dadi ati ngutang paican Widi. Tusing nyidang baan naenang, tiang magedi ngalahin Luh Ratna, padidi di batan punyan waruné ané nedeng mabunga ento. Majalan tiang ngamenekang nuju genah negak busan. Nanging, batis tiangé sada baat matindakan. Cara ada ngisi tur tusing ngemaang tiang magedi. Apa ké keneh tiangé ané tusing ngemaang ngalahin Luh Ratna? Apa ké rasa tresna ané mesti nerima Luh Ratna tur ngemaang ipun kesempatan anggon menain raga? Apa ké ulian sayangé bes dalem ané makada tiang tusing nyidang idup tanpa Luh Ratna tur tusing lakar nepang ipun padidian? Tiang laut makipekan kuri. Tepuk Luh Ratna negak nyelelek di bongkol punyan waruné. Ngeling maselselan. Tolih tiang, ada anak sirep di pabinan ipuné. Inggih, wantah asapunika sané pacang titiang aturang. Suksema ping banget titiang aturang majeng ring para semeton titiang, Bapak Ibu dosen, sawitran-sawitran titiang ring SAPBB, miwah sawitran-sawitran titiang sané lianan, sané sampun prasida miarsayang titiang ngantos puput. Titiang nunas geng rena sinampura yéning wénten kaiwangan titiang rikala ngwacén cerpén Bali Online puniki. Titiang sinep live puniki antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, suksema.